Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre maramari ókkol ódde iínor baabute Bangladecór BGB r torfóttu kessú hóbor neelaiyé goto hailiyar mamela. Yar baade Mogor midiyar mazé ziyón dila ARSA loiyóre Mog bagi loi maramari óiye dé éçe bútore hontaráttu hodún nuksan óiye dé baade Ustad Khaled hoódde íbareyó Mog bagi ókkole mani hámla goríyore mani ki nohó hótara foóñsaiye hoódde hoiyóre Mogor midiyai lekédde dahá zar. Añí dui mikká onoráre buzáiyum. Yar baade endilla kessú Mongdur, yar baade Bangladecór, yar baade Mog bagi ókkolore Bormar militarir torfóttu háwai hámla goríyore hodún tabá goijjé dé iínor baabute kessú hóbor zanaiyum. Aijja tarík óilde 5 tarík Októbor 2025, aijja din óilde roibar. Foila cúruttu Bangladecór ekkultu ziyán niki ARSA de Mog bagi loi maramari ódde iínor baabute hóbor neelaiyé dé iínor baabute hoiyum. Toi eçe hóbor mazé zanadde ziín niki hóde Bangladec adde Bormar bodhari elaka ókkol asé dé asé, iínor mazé hóde ehón dhoror adde hófor hálot ói giyé goi, kiyólla hoódde hoilé aijjattu hoyek din age dóra dóriyore hóde endilla tinnúa fatir dormiyanor mazé hóde beca beci maramari ókkol soler en hoiyóre hoór. Ítarar nam dórar mazé ARSA, RSO, baade Mog bagi tinnúa fatir nam loiyé. Te asól mazé hoói faro hon fatiye larái gorédde Mog bagi loiyóre, ítara midiyar mazé lekíliyo. Te hóde ítara larái gorónor zoriya hóde endilla beca beci hófnak mani dhoror hálot ói giyé goi. Yar baade aró hoódde, hóde goto hailiya cónibaror din Asimir mazé raitor 8 bazedde tunor mazé. Buijjó né, ítara tinnúa fatir dormiyanor mazé ziín niki maramari ókkol soledde asé, iínor zoriya hóde zaga yían loiyóre endilla zibá niki 34 nomboror bodhari elakar zibá niki kúñça yáto címa asé dé asé, yáto Bangladecór ziyán niki endilla bodhari elakar Tomburu ziyán niki Cakmafara, Gumdum Union ziyán niki Naikkasori upozila hoódde asé Bandorbonor. E yían loiyóre mani ki nohó sirif 300ttú dóra dóriyóre 400 kilomitaror dormiyanor mazé maramari ókkol ódde en hoiyóre hoiyé. Yar baade endilla Bangladecót uggúa manúic zibár nam bóle Monir Ahmod, íbar torfóttu hoiyé dé mutafe goto hailiya ratiya 8 bazedde tunor mazé Asimir mazé bóle endilla kessú gulir awaz dóilla yáto barosor awaz dóilla fúinne. Beca beci bodda bodda mani maincé baros taros fúçaile óduwa endilla ítara thaijje dé, foila endilla thaijje. Abbar fisóttu diyan diyóre saádde hóde barosor awaz no, bodda bodda gulir awaz. Mani Bormar ekule mani ki nohó maramari ókkol mani awaz ókkol aiyédde en hoiyóre hoór. Yar baade Bangladecór ziín niki bodhari elakar manúic ókkol asé dé asé, zaga iínor manúic ókkol beca beci hófot dhoror mazé asé góror bútore. Yar baade ar kessú bólke dhoronor zoriya endilla nizor fuzzíyan uddúa loiyóre fara sáriyóre endilla sefti óde hefazoti óde zagar uzu giyé goi en hoiyóre eçe hóboror mazé zanaiyé. Yar baade goto hailiya óiye dé maramari ratiya ín baade yó yar age yó endilla ARSA loiyóre endilla Mog bagi loiyóre maramari ókkol óiye dé asé, ziyán niki Longpong fara hoiyóre asé dé asé, yíanor mazé endilla Mongolbaror din biínna en hoiyóre eçe hoór. Yar baade endilla Buidbaror din biínnattu dóra dóriyóre azinna foijjonto beca beci bodda bodda gulir awaz ókkolor zoriya endilla manúic beca beci farar mazé dhoror mazé asé gura. Mani ziyán niki endilla Bangladec adde Bormar bodhar elakar ziín niki Alikodom ratar mazé asé hoódde íinor mazé yó. Buijjó né? Yar baade aró zanaiyé dé Bangladecór zibá niki battalion, mani Ramur battalion area 30 nomboror zibá niki BGB asé dé asé. Ítarar torfóttu hoódde ziín niki bodhari elaka ókkol asé dé asé, íinor fulli hefazoti ziín niki asé dé asé, íinore ítara dóro goríyore, mozbut goríyore raikké en hoiyóre eçe hóboror mazé zanaiyé. Ar ziín niki eçe maramari ókkol soillé dé asé, hususon bodhari elakar 55 nombor, 56 nombor, endilla zaga ziín niki asé dé asé, íinor babote eçe kessú lamba gorí hoiyé dé asé. Yar baade zibá niki Lieutenant Colonel SM Khairul Alam hoiyóre zibá niki Bangladecór Commander Battalion Cox's Bazaror 34 nomboror BGB area, buijjó né? Te tañr torfóttu no íinor babote malumat faiyé, ARSA baade RSO ítarar dormiyanor mazé ziín niki maramari ókkol soledde asé, íinor zoriya Mog bagi loiyóre area, buijjó né? Te bodhari elakar hálot ziyán niki nazuk ói giyé dé asé, íinor babote hoiyé dé asé, eçe lamba gorí. Tahir bái, íinor babote aró bout kessú leikké dé asé, añí barir mazé onoráre dur hoiyí deri, asan zobanor mazé hoitó sailé, Bormar ekule ziín niki maramari ókkol ódde asé, íinor zoriya Bangladecór ekulor maincóttu honó kisimor dhora no foribó, hóf gora no foribó. Bormar ekkultu hono kisumor nuksan, mani Bangladecor ekkule Bangladecor zominot yáto Bangladecor pablikor uore foóñsai no faribó, añára tight fit mozbut gorí endilla goríyore hefazot goríyore rakí, tuáñrattú dora no foribó hoiyóre Bangladecor mani ki nohó awam pablik ore endilla cánti de dehá zar. Yar baade ar dhíkka to oinno kessú midiyar mazé ARSA hoódde íba Rohingya koumor mukti bahini ne ki hoiyé, Bangal hotár mazé mukti bahini hoódde Rohingya koumor azadilla lara gorí hoódde falla buijjó niya. Te inor babute kessú tarif goríyore hoódde dehá zar ARSAr zibá bodda commander in chief Hafez Ataullah Ammar Jununire dóri felaileyó yar lamta lamta ziín niki bak ókkol asé de asé, ítarar torfóttu ducmon loiyóre zibá niki mukabala larái asé de asé, íba jari asé, hono kisumor forok no forer. Te aró dhoilla dhoilla lamba goríyore hoiyé de asé bái enol. Te yián óilde Bangladecor midiya ókkolor mazé lekí de, to añí tura tura kessú zanai di de, bekkún hoilé aró beci lamba ói zaibói. Yar baade ere ziín maramari ókkol soler de asé, inor babute aziya mani roibaror din eriya buijjó né, asórottor mazé Mogor midiya ókkole kessú hóbor lekí de dehá zar ARSA de Mog bagir babute. Buijjó né, ere ARSAr nam no dóriya buijjó né, te Mog bagiye Moge hoi fare ere ARSA loiyóre Mog bagi loi beci soler de larai, ere ARSAr nam maze maze ende golai bala zuri aniyóre bogarai di dibo. Háir, hóde ARSA loiyóre ziín niki Mog bagi loiyóre maramari soler de asé, goto haliya Oktobar macor 4 tarik, ere ítara tarik diye de mota huwa buijjó né. Te ere ziín maramari soler de asé, endilla 52 ottú dóra dóri 56 nombor ziín niki mile post asé de asé, kura ókkol asé de asé border elakar. Inor mazé beca beci maramari ókkol soler. Ere maramari soler de ere hóde añára hóbor fai de, hawai hóbor fai en hoór, ítarattú fully proof nai. Mogor midiya hoódde mota mane hóbor fai en hoiyóre hoódde buijjó né. Ere hóde sózon hóde ARSAr member ore bole mari felaiyé. Yar baade hóde aró hamlar zoriya hóde endilla, zibá niki Ustad Khaled asé de asé, ARSAr commander, íbaré hóde endilla hóde nuksan hótara foóñsaiye, mani zohóm foóñsaiye, en hoiyóre Mogor midiya ókkolor mazé hoódde dehá zar. Yar baade aró ítarar dormiyanor mazé bole beca beci maramari soille, aza faza ekka ekka bout kessú hoiyé de asé. Yar baade aró ítara hóde maramari gorí baade hóde endilla ARSAr ziín niki member ókkol asé de asé, ítarare beca beci hóde añára nuksan foóñsaiye, tokolif foóñsaiye, yáni Mog bagiye foóñsaiye en hoódde eriya buijjó né. Te yar baade ítara mani maramari gorí baade ziín ARSAr member ókkol asé de asé uwa, ítara hóde Bangladecor ókkole dai goi. Te etolla buli ore hóde ítarare saf gorí felai no fari, en hoiyóre hóde añára hóbor fai, en hoiyóre hoór. Lekin asól hákikot óilde onora bekkúne hoi faro, zibá maramari soille de asé, ibár zoriya goto haliya Bangladecor uggwá midiyar mazé lekí de mota 12 zon hañsé hañsé Mog bagire jahannamot foóñsai diye, bolke ar beca beci Mog bagi ókkol mair bordac gorí no fari, ARSAr endilla dai goi diye, endilla beca beci hóbor lekí de mota goto haliya fúinni añára tuáñra. Te ere maramari zoriya fañs só hañsé hañsé ARSAr member ókkol yó fatilla fatilla duk faiye hoódde yíano fúinni onorare. Óite fare Mogor midiya ókkole ziín niki duk faiye de asé, inore hotá mori giyé hoiyóre taniyóre tuli fele duwa. Te yar baade ehón arekkán hotá edde Mogor midiya hoódde Ustad Khalede yó duk faiye maramari goijjé de thaimor mazé, yían añí nize hoi no faijjum bái, inol Mogor midiyaye tuhumot lagar. Lekin Rohingya koumor torfóttu yáto hono midiyar torfóttu honíkkar dolil aijjó no fai. Ustad Khaled hoódde íba duk faiye hoódde yían. Waki sóiyi sóiyi duk faiye de hoódde hoilé becók dua gorá foribó. Ítara bak ókkol buijjó né, larái goríya bahádur ókkol ítara larái gorédde thaimor mazé zodi duk fadde hoilé, zohóm fadde hoilé yían boro hotá no. Kiyólla ítara ziín ham gorédde asé, íin fura 40 lak Rohingya koumor azadilla buli ore moot háiya táadde, mootor rasta mazé ítara kéladde. Buijjó né, óile háit, no óile fáit, e hoduwa buijjó né, duk ó faibo, bout dhoilla óibo de asé. Buijjó né, lekin Rohingyar bak ókkol ziín niki asé de asé, zendilla tokolif, ocánti, perecani mazé tákibo tákok, fissá zadde dehá no zar. Yar baade bolke ar kessú Arkanottú maincé hoódde endilla yó asé. Ziín niki Rohingyar bahádur nojuwan ókkol ducmon loi Mog bagi loiyóre larái gorédde asé, ítara hono kisumor forba no goré, ziín niki Mogor midiya ókkole ítarar babote propaganda ókkol gorédde asé, zeto kisumor propaganda goríba gorógoi, noiya hono proof sára, buijjó né, ar ín añára no gorír, buijjó né, Mogor midiya ziín niki tuhumot lagadde asé. Íinoré añára hono kisumor forba no gorí, añárar ham añára górot táki mumkin zetodin foijjonto háyat, mani, ga jisimor mazé foran baki táki, buzí faijjó né? Ar endilla Rohingya koumor bútore zendilla niki Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi nai, ehón Ustad Khaled asé. Ustad Khaled no tákde hoilé endilla aró házaro tokka tokka ezzonottu ezzon bahádur hero ókkol banaiya asé, ere already. Zetodin foijjonto Arkan e Mog terrorist ókkolor torfóttu añárar átor mazé no aiyé, yáto añárar democracy, añárar azadi, añárar hók, añárar furafuri right añárar átor mazé no aiyé, etodin añára gorát tákiyum, en hoiyóre kessú ódode Arkanottu Ruáingga ókkole hoódde dahá zar. Yar baade Arkanor mazé Mog bagi ókkole control goijjé de ziín niki town ókkol asé, iínor mazé military councilor torfóttu ziín niki hawaiya hamla ókkol goijjé de asé, iínor zoriya beca beci endilla Mog bagi ókkol yáto Mogor member ókkol, ítarar awam public ókkol nuksan óiye hoiyóre endilla kessú midiyar mazé leké de dahá zar. Toi mesal dóro, goto guzori giyé de September macór mazé militaryr torfóttu ziín niki hawaiya hamla ókkol goijjé de asé, Palawa mazé, yar baade Thenduir mazé, buijjó niya, yar baade Cottor mazé, endilla aró zaga ba zagar mazé. Iínor mazé beca beci maiyafuain, morotfuain mori giyé goi de, iínor babote eçé Mogor midiya ókkole leké de dahá zar. Foila cúruttu hoito saidde no hoilé September macór 29 tarikor din goni goni endilla dinor 12 baze de tunor mazé militaryr torfóttu ziín niki hawaiya hamla goijjé de asé, ziyan niki Palawar mazé. Yíanor mazé endilla dui zon hañsé hañsé awam public ókkol mori giyé goi, aró teic zon hañsé hañsé gáil óiye. Toi Mog bagi hodún moijjé de iín hono ítara no leké ba, ziín awam public asé de asé iínor babote hoiyé de. Toi already onora hoi faro, military councilor torfóttu zeçé Mog bagi asé zeçé mare duwa, lekin Mogor midiyaye Mog bagi moijjé de nuksan óiye de iínor babote no hoó. Háir 29 tarik giyé goi, yar baade 27 tarikor din September macór endilla raitor 8 baze de tunor mazé military councilor torfóttu endilla duwa hañsé hañsé bodda bodda 500 pound ola bom ókkol maijjé de asé. Buijjó niya, ziyan niki endilla Yongping hoiyóre ziyan niki bazar asé hoódde asé, buijjó niya, 4 lombor rek or mazé. Toi yíanor mazé endilla beca beci endilla mani moijjé de asé ar gáil óiye de asé. Yar baade September macór 28 tarikor din endilla goni goni 12 baze de tunor mazé militaryr torfóttu hawaiya hamla gorónor zoriya endilla ódode ekkán fara tobá óiye goi, Thenduye ziyan niki Goa asé de, Thendu adde Goar ziyan niki rasta asé de asé mile, mani Mog bagi ókkolor uore maijjé de. Buijjó né? Yar baade September macór 26 tarikor din endilla goni goni 4 baze de tunor mazé aijja time hawaiya hamla gorónor zoriya endilla mani ki no hoó, mani ziyan niki Tongu hoiyóre asé de asé, yíanor mazé endilla ekkán gura building tobá ói giyé goi. Yíanor mazé beca beci Mog bagi ókkol tobá óiye de asé, hozon de iín hono Mogor midiyaye no leké ruwa Mog bagi nuksan óiye de iín. Buijjó niya? Yar baade endilla September macór 10 tarikor din ó militaryr torfóttu ziyan niki hawaiya hamla goijjé de asé, buijjó niya? Ziyan niki Zicong hoiyóre ze endilla gom murar mazé, murar dhake. Toi yíanor mazé yó beca beci tobá ói giyé goi de asé, buijjó né, ziyan niki Cottor mazé eriya. Yar baade endilla September macór 12 tarikor din ó endilla fuañittar time 1 baze duwa hañsé hañsé hawaiya hamla goijjé bodda bodda bom ókkol militaryr torfóttu, ziyanor mazé eskul adde endilla dhoilla bodilla zagar mazé, fura farar mazé tobá ói giyé goi, beca beci Mog bagi adde endilla military, mani ki no hoó, awam public ókkol moijjé de asé. Toi iínor babote eçé detail or sáte beca beci lamba gorí leké de asé ba iín ól. Toi Mogor midiya ókkolor mazé leké de Mog bagi ókkolor baade ziyan niki awam public ókkol asé de asé, hozon moijjé, hozon gáil óiye iín, Mog bagi hozon moijjé de iínor babote no leké, bolke baaz time mazé Mog bagi ókkol ziyan niki more de asé, iínore awam public hoiyóre Mogor midiya ókkole fura duniyar muúntu mochúr goré de dahá za. Kiyólla, buijjó niya? Mani duniyar muúntu, mani tara ki support fafan, eriya hamdordi fafan. Yar baade Mongdur uttore ziyan niki Mog bagi ókkolor torfóttu fara mazé Mog bagir zimmadar ókkol banai di raikké de asé. Ítarar torfóttu ziyan niki mozlum Rohingya koum ehón Arkanor mazé bosóti gorédde asé, zindigi guzaredde asé, onora hoi fare ítarar halot hondilla nazuk de, ze ítarattú lora fora goitté muckil ói giyé goi, ham horos goitté muckil ói giyé goi, hoçé hána, hoçé faní, hoçé dabai kessú nai de endilla halotor mazé Rohingya koumore Mog bagi ókkolottu modot gora foredde eçé endilla, ziyan niki Rohingya ókkol bosóti gorédde asé, Mog bagir zimmadar ókkolor torfóttu, ziyan niki endilla mesal dóro Mongdur uttore ziyan niki Kulabil hoódde asé, yíanor mazé ziba niki Mog bagir zimmadar Muhammod Rashid hoódde asé, ítar torfóttu endilla hár uggwá farailla family ókkolor torfóttu Borma thiañ 1 lak thiañr dóre matá gona maiggé hoódde zana giyé. Kiyólla hoódde hoilé Mog bagi ókkolore tax diya foredde, fit keraya diya foredde Rohingya koumottú. Buijjó niya? Toi onora buzó ya, zulum háiya koum Mog bagi ókkole ítarare hókumot gorér, sóoler, en gorér, un gorér hoi social media mazé aiyóre drama goré. Toi asól hákikotor mazé hoódde hoilé Rohingya koumore sáf tobá gorér, suñí háfeler, kessú nai de maincóttu. Buijjó né, ze maincóttu daily zindigi mani daily ham goríyore, dintiya ham goríyore faille, zedin fare edin gorér, no fare de edin no gorér. Buijjó né? Zedin far edin hár, hái no far de edin no hár, endilla halotot zindigi guzar de Rohingya koum. Ínoré suñi hábelé eddíkattu Mog bagi théler, ar eddíkattu zin Mog bagire zimmadar banai diyé de asé, e Rohingya ókkol ín Mogottu aró bottor hoódde dahá zar. Háir bái enol, eddúrori. Assalamu alaikum.